Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн бистиң студиявыста онлайн ужуражылга, бистиң бо хүнгү маадырывыс болза Анастасия Маадыр-ооловна Чадамба. Анастасия Маадыр-ооловна Россияның Герцен аттыг педагогика университединиң филология, дыл эртемнериниң факультединиң доозукчузу, амгы үеде психолог бооп ажылдап турар, колдуунда онлайн кылдыр ажылдап турар. Эрткен чылын Анастасия Маадыр-ооловнаның өг-бүлези Кипрже көже берген, бистиң база бир ужуражылгавыстың бир солун темазы бо бооп турар. Бир эвес таныштырар болзувусса, 1984 чылдың апрель 25-те төрүттүнген, удавас каш хонгаш төрүттүнген хүнү болур-дур, байыр чедирип тур бис эрте дээре. Төрүттүнген сылдыстары Телец, Телец дээрге дорту-биле ынчаар база очулдуруп чадап каан мен, тыва, орус-тыва сөстүкте бо дорт очулдурган сөс чок, ынчалза-даа буга азы инек хевирлиг кылдыр ынчаар очулдуруп турар бис. Телец херээжен улус чараш, өске улусту бодунче хаара тыртар, багай сеткил чок, ынчангаш кижилерниң аразынга төпке турар, угаанныг, чаа чүүлдерни өөренип билип алырынга дыка сонуургалдыг, эр улуска сорунза-биле дөмей деп турар. Анастасия Маадыр-ооловна, экии, бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээштиң. Четтиргенимни илередип тур мен. Экии, шупту. Экии, шупту. Мен база силер мени интервьюже кыйгырганыңар дээш четтирдим. Силерниң аажы-чагыңар, мөзү-бүдүжүңер аажок тааржыр хевирлиг-дир. Силер ам бүзүрээр мен деп чугаалап тур эвес силер. Шын хевирлиг-дир бе ам чаа чугаалааным? Ийе, чогум черле ону база мен номчааштың база шын деп бодаар мен, чүге дизе ам шуут негелдеп база болбас мен, чүге дизе кижи бүрүзү бодунга шынын боду кайы шилип аар. Ынчангаштың ам мен болза астролог кижиге натальный картам кылдыртып тургаштың, дыңнааштың, бодумнуң бо талам болза ындыг кижи-дир мен, бо талам болза ындыг кижи дээштиң, ол дөмей болган черлери база эңдерик. Ынчангаштың ам ынчалза-даа база кижи бүрүзү бодунга таарыштыр чүүлдерни эде-хере тыртып, ынчаар боду шилип аар деп бодаар. Ынчаарга бо хүнде бистиң эң-не кол сонуургап, мен бодаарымга, көрүкчүлерниң бир сонуургап турар айтырыы: канчап Кипрже көже берген ирги силер, канчап бо мындыг шиитпирни хүлээп алган ирги силер, кандыг сорулгалыг чорупкан ирги силер деп мындыг айтырыгны силерге бир дугаарында салыксап турар-дыр мен. Бистиң база бо Северный Кипрже көжүп чорупкан чылдагаанывыс болза эң-не бир дугаарында болза ажы-төлүвүстү өөредир. Ажы-төлүвүстү өөредир дээштиң. Ам бо Северный Кипрниң дугайында чугаалаар Соңгу Кипрде. Северный Кипр болза шаанда Британияның колониязы чораан. Ынчангаштың мында болза Северный Кипрде дыка хөй черлер ол Британияның ышкаш херээр артып калган болуп турар. Например, бо ам оруктарга сөглезин салдырда. Чижээлээрге. Силер, ийе, чижээлээрге, бис бо Россияда болза оң талазында халдыр дижелер машиналар, а мында болза солагай талазында халдыр машиналар. Ынчангаштың машинаже олуруптарыңарга, рулюңар база өске талазында олурар. Эгезинде чедип келгеш база аңаа өөренчип, турумчуп турдум база. Оолдан аңгыда болза ам эң-не кол чүве, мээң көшкөн чүвем дээрге ажы-төлүмнү өөредир дээштиң, мында болза ам британская система образования, Оксфорд, Кембридж, ол системада өөредип турар болуп турар бичии уруглар. Дөрт хире чада бар ынчаш. Эвээги чада дээрге бичии чаш уругларның садикке барып турар чадазы, оон ам ийи дугаар чада дээрге уже начальная школа чадазы. Эге школаның чадазы. Үш дугаар чадазы дээрге средняя школа. Ортумак школа. Дөрт дугаар чадазы уже колледж болуп турар, ийе. Ам ол колледжке болза уруглар моон 5 харлыындан эгелээш, өөренип эгелээш, 12 класска чедир өөренир болуп турар. Ынчангаштың эң-не кол чүве дээрге-ле ам дыл өөренир дээштиң. Уругларым болза ийи дыл кырында өөренип турар: турк дыл кырында, англи дыл кырында, оолдан аңгыда үш дугаар дыл француз дылды база өөренип турар. Ынчангаштың ам уругларга черле бичиизинден тура дылды өөредип каарга, уруглар база хостуг сайзыраңгай өзүп кээр боорлуг болгай. Ынчангаштың ындыг бодалдарлыг көжүп келген болуп турар. Силерниң уругларыңар Москвага өөренип турган болгай але. Ылгалы-биле кандыг-дыр черле анаа ниити өөредилге болгаштың школада байдал дээш бо мындыг өскерилгелер кайы хире ылгалдыг ирги? Россияның өөредилге системазы алыр болза. Ийе, ам өөренип турар системазы аңгы. Бистиң ам Россияда болза чогум колдуунда ам дөмей деп болур база, начальная школа бар, средняя школа бар, или старшая школа бар. Мында болза ам дөрт чадалыг. Ол-даа аңгыда болза дылдарга уклоннуг болуп турар. Кол угланыышкынын дылдарже угландырып каан шээй. Ийе, ол угланыышкын, ийе, шыңгыы болуп турар. Ынчангаштың уругларга болза, ам бо февральдан эгелээштиң өөренип эгелээн бис маңаа, уже бо апрель үезинде биске ындыг конверт иштинге результаты деп ындыг түңнелдери-дир. Чоргускан. Ийе, түңнелдер, ийе, түңнелдерни азы чоргускан биске, кандыг эртемнерде кандыг демдектерлиг өөренип турар уругларывыс дээш, ону база көргүзүп турар. Оон ам болза ам өөренип турар номнары база бир тускай Кембридж, Оксфорд угланыышкынның номнары болуп турар. Ол-даа аңгыда болза бо школага өөренип эгелээривиске база бир тускай кылдыр дээрге уруглар 8 шактан эгелээштиң 4 шакка чедир өөренир болуп турар. Кайызы бичии-даа уруглар болза, улуг-даа уруглар болза, ынчалдыр өөренир. Ол үеде болза күжү үезинде чемненир, чемненир чемнери база эки кылдыр мөңгүн составляйтап каан боор. Оон ам ол-даа аңгыда болза формазын база берип турар, ном-нам кыдырааштарын база берип турар. Халаска шуптузун школа харыылап турар, ындыг бе? Ийе, ийе. Ам төлевирлеп өөренип турар чогум. Төлеп өөренип турар. Төлевири кайы хире боор? Бир эвес маңаа көжүп келгештиң, вид на жительство деп чүвени аар болзуңарза чогум силер ана күрүне школазынга база өөренип болур ам. База ол школалар чогум 4 шакка чедир өөренмес, ол школалар болза дүъште 1-2 шакка чедир өөренир болуп турар. А бистиң школавыс болза частный, күрүне эвес школазы болуп турар. Колледж Ближневосточный колледж деп черде өөренип турар. Бо эгезинден эгелээштиң февральда көжүп келгенивистен бээр болза, уругларывыс чаа ол өөредилгеже кирип, ол дылдарга база эгезинде билбейн турган. База черле ам турк дылдарга, ам чүнү чугаалаарга база уругларывыс база билбейн турган. Ам бичии үе болгаштың башкылары база тайылбырлап чугаалаан, бичии уруглар ажырбас, ам чүве дораан өөренип аар. Бичии урууңар суг болза, ылаңгыя ам 8-9 харлыг кижи болза, дораан дылдарны өөренип тыртып аар. Ам улуг оглум болза уже колледжде болгаштың ол уже ам чүгле англи дылда өөренип турар болгаштың. Кайы хире утказын билир сен, оглум, деп айтырарымга, ам 80-90 хөлүн билип турар чордум дээр. Оон бо бистиң өөренип келген школавыста база Россиядан болгаштың СНГ чурттарындан база көжүп келген орус дылдыг уруглар база эңдерик болуп турар. Ынчангаштың шуут-ла база шуут ындыг өске улустар чанында эвес, база ол бодунуң дылында база билип турар, чугаалажып турар улустар база бар болгаш, база боттарынга эки чиик болуп. Бо школаларның болза бир тускай чүвези дээрге уран чогаадыкчы ындыг талазы бар болгаштың, база ындыг үргүлчү-ле ындыг концерт, ындыг чүвелер үндүрүп турар. Ынчангаштың ол концерттерже идик-хевин даарадырда база чогум акшаны төлеп турар. Ам ол школада медицина талазы-биле сайгарар болза, бистиң школавыстың ол төлеп каан акшавысче база ол кадыкшылын база көрүп турар. Ол кандыг хевирлиг көрүп турар ирги? Уругларны эмчилер шуптузун шинчилеп турар бе, азы кандыг хевирлиг болуп турар ирги ол медицина талазы-биле школада дээрге? Ол медицина талазы-биле болза база дыка шыырак чер, уругларның база шупту состояниезин көрүп, анализтерин көрүп, шинчилеп турар болуп турар. Ынчангаш уруглар школага тургаштың аарый бээр болза, ол-ла дораан орус эжилдир эмчизинге барар. Ынчангаштың кандыг-даа чүү-даа боор болза, бистиң ындыг төлеп каан страховкавыс бар болгаштың, ол страховка аайы-биле эмненип болур. Ынчаарга Кипрде черле анаа ниитизи-биле школадан эвес, анаа аңгы школадан дашкаар-даа чуртталгада социал адыр кайы хире сайзыраңгай болуп турар ирги, Анастасия, силерниң эскергениңер-биле кандыг ирги? Бистиң бо көжүп келген черивис ады болза бо Северный Кипр дээр. Соңгу Кипрде. Бо Кипр болза ийи талалыг болуп турар. Южный Кипр, Северный Кипр. Ынчангаштың бо Северный Кипр болза, ооң мурнун чугааладым-на, шаандагы үеде болза Британияның колониязы турган чер, а өске талазы болза греческий, гректерниң талазы болуп турар. Ынчангаштың мында чуртталга болза ам шуут-ла база сайзыраңгай эвес, бистиң ам бо Москвага деңнээр болза, чогум ындыг сайзыраңгай эвес болуп турар. Чүге дизе мында чуртталга ам бо бистиң бөлүк хоорайывыста безин шаа-ла хамык бажыңнар туттунуп, хамык школа, эмчилер туттунуп чоруп турар. Ынчангаштың ол талазы-биле шуут ындыг сайзыраңгай деп шыдавас мен. Ынчаарга ам бажыңнар чүъгү талазы-биле, ол талазы-биле чугааны эгелей берген болганывыста, бажыңнар өртээ, чурттаар оран-сава өртээ кайы хире боор ирги? Бир эвес бистиң ам Кызыл-биле деңнээр болзувусса. Бистиң ам Кызылда өртектер Москваның өртектери-биле деңнежип турар болдур ийин але, колдуунда болза. Көрүңер даан, мында харын кайы-даа черде болза ам чедип кээриңерге, силерниң ам эки-даа талазы турар, багай-даа талазы турар, ынчангаштың мен ам ону черле билбештиң. Аъш-чем талазы-биле болза чогум азырбас, мында ногаан, чимис өзүп турар болгаштың, фрукты, ол чүвени болза силер чиик өртекке садып чиир силер. Ногаан, чимис, ол чүвелер болза шуут өртээ азырбас чүгээр болуп турар, Москвага бодаарга. Аар өртектиг чүвелер дээр болза ам эъди, эът өртээ аар. Бо улустар ам ислам чүдүлгелиг болгаш хаван эъди база чивес, дагаа эъди чиир. Ынчангаштың балык чиир. Аар эъттер чивес болдунда. Бажыңнарның, оран-саваның өртектери кандыг болду? Бажыңнар өртектери болза мында ам Россияга бодаарга болза ам өртээ чиик деп болур. Чүге дээрге Москваның бажыңнарының өртээ ам аар болуп турар. Мында болза Москвага дөмейлежир эвес өртээ чүгээр болуп турар. Бир өрээл бажыңның өртээ ам 8,5 миллионга аваар болур. Ол бир өрээлдерниң база ол ылгалдары бар болуп турар. Мында болза бир өрээл кылдыр кухня-биле зал санаттынып турар, оон бир өрээл болза удуур өрээл кылдыр турар. Ол дээрге уже 1+1, бир кадар бир деп санаттынып турар. Ол бажыңнар өртээ ынчангаштың чаа-ла өзүп эгелеп турар, ам дуу ол Южный Кипрниң өртектеринге чедир база деңнежи бээр болур. Ам Южный Кипрде болза бажыңнар өртээ дыка аар, европейский өртектер болуп турар. А мында болза турецкая часть болгаштың өртектер чаа-ла өзүп турар. Анастасия, бир эвес чажыт эвес болза, силер база бир кижиниң бо амгы үеде суг улустарның бодунче инвестиция дээр бе? Ындыг база бир чүүлдү кылган ышкаш болдуңар, Дубайда чурттаар оран-сава саткан ышкаш болдуңар, ону база бичии сонуургадып көрүңерем. База-ла кол-ла сонуургаар чүвевис өртек-үнези дийин-не. Ийе. Ону черле бис ам өм-ээзи-биле кады шагдан тура-ла чугаалажып билип турар болгаштың, база Москвага көжүп кээрде база бажыңнар өртээ көңгүс өске турган. Бистиң ам бо 10 чыл бурунгаар көжүп кээп турувуста, бажыңнар өртээ чүгээр турган. Москвага бажыңывыс садып алгаштың база көрген бис ам бажыңнар өртектерин канчаар өзүп турарын, ынчангаштың черле ол эки инвестиция-дыр деп санаар мен. Ынчангаштың бажың-балгат садып каарга, черле үнези турар, черле акшазы база шору үнүп чоруп турар болгай. Ынчангаштың ындыг шыдалыңар дээр бе азы? Ийе, аргаларыңар бар болза. Ындыг аргаларыңар бар болза, база ындыг инвестицияны кылып турар болза, черле эки боор деп бодаар мен. Өске даштыкы чурттарга бажыңнар садып аарыңарга, ам ол өске чурттарның болза бажыңнары долларда, евроларда, дирхамнарда санап турар. Ам бистиң болза Россияда рубльге бодаарга, рубль арай-ла нестабильный чоруп турар боор. Ынчангаштың доллар өртээ өзүп-ле турар, өзүп-ле турар, ынчап кээрге бажыңнар өртээ база өзүп турар. Ынчаарга Дубай биле Кипрде бажыңнарның өртектериниң ылгалы кайы хире бооп турар ирги? Ылгалы бар-дыр бе, кандыг-дыр? Дубайда болза, көрүңер даан, ол февральда болган болуушкун соонда болза, бистиң ам дыка хөй Россиядан улустар чорупкаштың бажыңнар садып эгелээн болуп турар. Ынчангаштың ол бажыңнарның өртээ база хенертен өзе берген болуп турар. Ол үеде болза бажыңнар өртээ, ооң бичии-ле эртежик, бир-ийи чыл эртежик садып аар турган болза, чүгээр боор турган өртектери. Ам Дубайда болза бажыңнар өртээ база Москвага бодаарга дөмей деп болур. База дөмей. Чогум ол дугайында болза, эки чүвези дээрге, силер ындыг Москвада ышкаш ындыг черновая дээр кылыр бажыңнар албас силер. Дугайының бажыңнары шупту белен кылдыр септеп каан. Белен кылдыр белеткеп каан, кухняларын салып каан, шкафтарын белеткеп каан, безин мебель, ол оран савазын база шупту белен салып каан база болуп болур, ынчангаштың. Москвага болза бис ам бажыңывысты садып алгаштың, шуут хана-даа чок турган бажыңны болза ханаларын туткаштың, ремонтузун кылгаш, ынаар база акша үнер-ле болгай. Оран савазын садып турган-даа база акша үнер болгаштың. Ол база бир-ле ындыг акша үндүрер чер деп болур. Ындыг-дыр, солун, бо талазы-биле бистиң ам көрүкчүлерге база бир солун, өскээр боданыптар бир база мындыг теманы, арганы берип турар боор деп бодап тур мен силерниң. Ынчаарга силерниң ам бо хүнде кылып турар профессионал ажылыңарга бир эвес доктаар болзувусса, психолог кылдыр ажылдап турар силер эле, колдуунда онлайн. Бо психолог бо ажылыңарны база бичии сонуургадып көрүңерем. Мен ам болза бо ам үеде психолог кылдыр ажылдап чоруур мен, онлайн болгаш офлайн база встречаларны эрттирип турар мен. Аңгы-аңгы мастер-класстар база, нейрографика, мандала-терапия, арт-терапия, ол талазы-биле мастер-класстар база эрттирип, консультациялар эрттирип турар мен. Мында база уже 4-5 хире встречаны эрттирген мен, ынчангаштың. Ужуражылга деп. Психолог дээрге ам кижиниң иштики делегейи-биле, сагыш-сеткили-биле, ооң буду-биле ажылдаар кижи болуп турар, ынчангаштың. Ооң дугайында чугаалаар болза, ону кайыын эгелээн деп айтырар болза, черле чажымдан тура эгелээн деп болур мен. Чүге дизе мээң авам боду эмчи, бүдүн назынының иштинде Тываның болза ол роддомунга ажылдап келген. Оон өске болза өөм ээзи база эмчи, өөм ээзиниң база ада-иези элээн улуг алдарлыг эмчилер Тываның. Ынчангаштың бо чуртталгада болза долгандыр-ла шупту эмчилер шаанында чурттап чоруур мен. Ол талазындан база боданып кээримге база дыка-ла эки кижи турган хевирлиг мен эрткен чуртталгамда. Чүге дизе ам бо чуртталгада ындыг эки улустар шаанында чурттаар дээрге база дыка эки аас-кежик. Ынчангаштың ол бичиимден тура эмчи улустарны көргүзүп, психолог кижи дээрге база бир-ле талазын көрүп көөр болза, эмчи ышкаш кижи-дир але база. Иштики делегейи-биле ажылдаар, сагыш-сеткили-биле ажылдаар кижи дээрге-ле база эмчи деп база болур, ынчангаш ол хире көвей ответственность база менде бар. Харыысалга де бар де. Шын, ийе, шын-дыр але. Шын-дыр аа, эмчи кижи болза, чаңчылдаан медицинада эмчи кижи болза, эмниң дузазы-биле улусту эмнээр азы кезип эмнээр боор ийик. Психолог дээрге улустуң иштики сагыш-сеткили-биле ажылдаар, эмнээр шей. Анастасия, ынчаарга бо сөөлгү үеде черле үениң аайы-биле улустуң иштики сагыш-сеткилинде дээр бе, иштики сагыш-сеткилиниң аарыглары деп болур бе, аарыглары өскерлип турар бе? Амгы үеде кандыг аарыглар колдап турар ирги? Улустуң эң-не мындыг берге таваржып турар айтырыглары кандыг болуп турар ирги але? Ийе, ол аарыглар база черле бичии болгаш ынчан өскерлип чоруп турар боор аан, үениң аайы-биле. Черле ындыг ол аарыглар база турбас, чаа-чаа аарыглар база тыптып кээп турар. Ынчангаш бо ковид болган соонда база дыка хөй улустар болза ындыг иштинде коргуушкуннарлыг, дегдээшкиннерлиг апарган чыгып турар. Ынчангаш ол ковид соонда болза психолог кижи дыка үнелиг кижи апарган. Психолог улус база эмчилер ышкаш, черле өөренип-ле турар боор. Аңгы-аңгы угланыышкыннар база тыптып-ла турар. Хүнден хүнге бир-ле чүвелер өскерлип-ле турар. Ам үениң аайы-биле база кижи ол хамык чүвени өөренип, сонуургап, ол хамык чүвениң утказын билип ап турар болза, черле эки боор. Ам силерниң бо хүнде, ам чаа чугаалап ордуңар, янзы-бүрү курстарны база, терапия дээш аңгы-аңгы курстарны онлайн кылдыр база эрттирип турар мен деп. Кандыг-кандыг курстар бар ирги але, ону бичии сонуургадып көрүңерем. Ам көрүңер даан, мен бо чижелээрге Тывага ам чайын баргаштың, кыс улустарга база ындыг мандала терапия деп чүвени эрттирип турган. Ол дээрге арт-терапияның бир ындыг дазылы болуп турар. Ол дээрге ам кижиниң база иштики сагыш-сеткили-биле ажылдаар ындыг метод болуп турар. Ол уруглар-биле кады олуруп алгаштың болза, чугаалажып, ол ырларга болза бо кижиниң чүвениң, бажының, ол бодалдарының, тургузуунуң дугайында чугаалап, ол чурукту чуруурга база бир-ле эки дузалыг, кижиге ындыг эмниг база болуп турар. Ам чаа чугаалап ордуңар, колдуунда херээжен улустар-биле ажылдап турар хевирлиг силер ындыг. Аас-кежик деп чүүл чогум. Аас-кежик дээрге ол чүү чүвел, херээжен кижиниң аас-кежии база эр улустуң аас-кежии аңгы бооп болур бе? Ийе, ам черле аас-кежик дээрге ам кижи бүрүзү ону ам бодунга, бодундан тырттырар болган. Чүге дизе аас-кежикти бис ам эр кижиден азы чок болза уругларывыстан, кижи бүрүзү ынчаар бодаар ам, мен ам бо машина-палгат садып алгаштың аас-кежиктиг кижи апаар мен, азы чок болза ажы-төл божуп алгаштың аас-кежиктиг кижи апаар мен, азы чок болза өгленип алгаштың аас-кежиктиг апаар мен деп бодаар. Ол бодалдар харын шын эвес болуп болур аан, чүге дизе аас-кежик силерниң бодуңарда боор ам черле. Ам силер бодуңарның иштики делегейиңер-биле кайы хире ажылдап билир силер, бодуңарның сагыш-сеткилиңер, бодалдарыңар канчаар тургузуп билир силер. Чүге дизе ам кижиниң бодалдарындан база эң-не кол чүүлдер кылдынып турар. Бир дугаар базымнарны кижи ам болза бодунуң бодалдарындан кылыр боор. Ынчангаштың мен ам колдуунда-ла кижиниң бодалдары-биле ажылдап чоруп турар боор. Ол кижиниң бодалдарын дыңнап, айтып берип, сүмелеп, ынчап ажылдап чоруп турар болгаштың. Бодалдардан хамык чүве эгелээр деп чүве ам черле дыка кол чүүлдерниң бирээзи. Шын бодалдыг боор болзуңза-ла, сен бир дугаар базымнарыңны база шын кылып эгелээр боор сен. Ынчангаштың ол аас-кежик дээрге ам кижиниң бодунда, меңээ болза ам көрүңер даң бажында туруп келгештиң, бодумнуң кадыкшылымга таварыштыр бир стакан сылыг сугну ишкеш, маңнааш, зарядкамны кылгаш, йогалааш, медитациялааш, далайга суг эргип аарымга, ол дээрге меңээ аас-кежик болуп турар. Бир-ле хүннүң-не болуп турар аас-кежиктерниң бирээзи болуп турар болза. Аас-кежик ам кижи бүрүзүнге боду шилип аар. Бир кижиге болза ажы-төлүнде аас-кежик боор, бир кижиде болза ынак эр кижизинге аас-кежик. Шупту ам аас-кежик бичии-бичии чүвелерден ынчаар тургустунуп үнүп бээрден. Силер бодуңарны эрткен чуртталгамда аас-кежиктиг кижи турган мен деп санаар силер. Бо чуртталгаңарда кандыг силер? А бо чуртталгада база мен аас-кежиктиг мен деп бодумну санаар мен, чүге дизе шупту-ла ада-ием, төрелгетеним, ажы-төлүм, шупту чоок улустарым, мээң улустарым кадык. Бир дугаарында кадык болгаштың, ийи дугаарында бистиң ам күзелдеривис шуптузу база бис боттарывыс база бүдүрүп чоруур бис, судаар саавыс-биле ол хамык чүвени кылып бүдүрүп чоруурувус дээрге база-ла аас-кежик. Олдан аңгыда ам бо чуртталгада кижи бүрүзү ам сонуургалдыг боор болза эки. Мен ам мында чедип келген чылдаганым дээрге болза мээң бир-ле сонуургалым болуп турар, ам бодап бээр болза. Анаа-ла Москвага олуруп алгаштың, чүгле ажылда олурган болзумза, харын бээр-даа кээп шыдавас-даа турдум мен. Ам именно ындыг бодумнуң сонуургалым бар болгаштың, бичиимден тура-ла черле бо чер-делегейниң чаражын көргештиң, ындыг телевизорга передачалар көргеш, база черле чарашсынар турган мен ам. Бо хамык чараш черлерни көрүп чорзумза деп, ынчаар бодаар турган. Күзээр турган мен, ынчангаштың далай кыдыында чурттаар дээрге база улуг аас-кежик деп санаар. Чүге дизе далай база кижини эмнээр, далай кижиге база дузалыг боор аан, витамин Д база, хүн бүрүде база улустуң аъш-чем талазы-биле база бо мында законнар аайы-биле ындыг ГМО, ындыг добавкалар, химический добавкалар кылып болбас аан. По закону болза мында запрещено. Хойду-биле-даа. И ынчангаштың болза аъш-чеми база шупту ындыг кижиниң кадыкшылынга болза эки болуп турар. Ынчангаштың ол база аас-кежик кижиге болза. Ындыг-дыр. Четтирдивис. Бистиң чалалгавысты хүлээп алгаш, мындыг солун интервью болганынга четтиргенимни илередип тур мен. Силерниң ажыл-амыдыралыңарга оргаш, ажыл-агыйыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. База катап ужурашкыже. Байырлыг. Четтирдим, Чечек, силер-биле чугаалажырга дыка солун болду. Меңээ база бир дугаар ындыг солун чугаа болганы дээштиң четтирдим. Шупту.